de notre, ici à La Baule. Je remercie tout particulièrement à l'équipe organisateur pour le chaleureux accueil dans cette si ancienne cité, Mutsamudu, capitale historique de Ndzuani, qui flotte cet après-midi l'image du courage et du charme du président Azali. Je vous remercie. Cher Fadil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين وقنا في الفتن. اللهم اجعل أنيسا في الوحشة وصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الغير ومنقذنا من الفتنة وعاصمنا به من الزيغ والأهوال وغير الظالمين. Baada Mwenyezi Mungu ya ujaaliye, mahadisi ya hadisi wani, yake mahadisi marahafu ya kweli yani ya namo. Ulimi na zibaraka za itru, fikira ndjema ikao bale tsola na ubani, utide makatila ufitina na uadui, na madhwalimu ikao bale dialo tijwani, Mwenyezi Mungu usumia, usiwabe kibali na siku tsuko nta nyungu, insi ya twini ya Komoro ni ijwe ivange ila bahari matamu Rabbil Alamin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Marahaba, député mzamani, Monsieur Abdallah, conseiller. Azizu Lumwe Mafa, wapvo walezi we parti inu watsunyiziza zifikira zao, wakati uwo watrangazadji. Kakula mtru kama na suala, asantise, ana banzala kwezi. Bismillahi Rahmani Rahim. Watukufu wakazi wa mdji mtukufu wa Mtsamdu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba. Kakuzi nisuvendza ritekeleze swamaha zatru, hau wababatru na wamayatru, ilo kamba mdja kabla rahana uwasalia, ikao mbane mlindri hau ustahamilifu, muono mba wasi nde wana wanyu, murishindi muristahamilia, haizo msu ruhusu mpare marahaba zatru. Na uzingatia ishabaha ini ni yezi wakazi watukufu wa mdji wa Mtsamdu, na uyezi wakazi watukufu wa intsi ya Ndzuani pia ajimla, mana wanyu mwadja pvanu muwawakidhi kwa kila namna zilingana na wanyu. Nisuyezi wakazi watukufu wa intsi, lisiwa litukufu la Ngazidja, na wakazi wa lisiwa la litukufu tsena raha la Mwali, na wakazi watukufu wa lisiwa latru la Komoro la Maore. Wami urongola Zerari Mmadi, tsilawa harimwa intsi au lisiwa litukufu mengoni mwa masiwa yapanga Ikomoro, nde harimwa lisiwa la Maore, mudji urongolwao Hakwa, iyo nde kibla ya intsi yatru ya oho Maore. Oho Maore, rina watru ilo kamba risukodza ha wakati wengi, riwanao zidjiriyao wananyatru, walawa harimwa ye masiwa yangina, tsi bila urongoa yatru, zitaabu zatru, ziriremao, izo watru kasuziona mazo kasuziwawe. Wasi raja pvanu, rija ha lifungu la unanya na uwandzani na mahaba na intsi yatru. Nde mana raja pvanu, haizo na mukubali mupvesheye ya marahaba, na umfereshiani amba hawanyu ja pvanu, kamwantukuza de wami, be mtukuza de itsi yanyu ya Komoro. Wasimbani, baanda narongoa dzina langu, unu walo bavuni hangu harumwa upvande wa mhono wa poto wangu, unu urongolwa Mohamed Manswabu. Wami nde rais wa i association au mouvement ya shisiasa irongolwao Mouvement pour une transition politique pragmatique et équitable et réconciliatrice des Comores. Amwesa harumwa ishikomoro rihiri suluhu. Babangu pvale wakati yahanda vutsa harumwa matso yahe harumwa makartasi, adzidzisa kamwe suluhu lambani. Ijawabu tsilo lisuja. Suluhu, mana rarihira suluhu, ndepvo rangu rina maha 57, rangu 1958, ritrilwa harumwa umani, harumwa Ikomoro. Umani uwo uwandisa rangu suku zitsi zaka zatawaliwa na Mfarantsa, zakojodziswa inamna watsoendesa uzitsi zao, neka wasutsaha wabaki harimwa ukolo au wasutsaha warenge istiklali yao. Basi isuku iyo, wakati uwo en 1958, lisiwa la Maore, mengoni mwa masiwa ya Komoro, wao wakatsahuwa amba watsaha wabaki harumwa ungwana wao. Kinyume ya pvapvo, Ndzuwani, Mwali na Ngazidja, wao waka waono amba raha karaiva fikira karabalighi wanadamu wa utriha dhwamana za uendesa itsi yatru. Wakati uwo, zitsi nyengi za shi Afrika zaka zatawaliwa na Mfarantsa zika zidziswa lisuala de wilo wilo. Iyo de pvahali ridjuwao itarehi amba Maore na ntsi irongolwao Guinée ya Sékou Touré, wao de waka warongoa amba watsaha indépendance yao. Rangu wakati uwo, Sékou Touré madza mwono amba akatolwa pia zana zaka zabolwa na Mfarantsa wakati uwo, mengoni mwazo radio. Radio iyo ntsodja nimwambieni histoire yayo. Be akapvoshewayo ika ipvelewa Maore. Radio iyo wakati uwo, kama 58. Wakati uwo, pvuka baadhwi ya wanadamu Maore, wandisomedzwa, hau unyesedziwa amba ho wandwi. Wana toko ilo kamba ridela. Iyo de wakati ilo kamba isirikali ya Shifarantsa, hau wirilia wazee, yaani ndi mababa tu waka harumwa isirikali, waja wasaribia amba narenge kapitali, ipvo ilo Maore, ripvinge Ngazidja. Iyo watru wasu msingidza amba ri Said Mohamed Cheikh weke. Said Mohamed Cheikh kaka weke, be akana wanyahe, waka wabalighi wakati uwo, wakodunga Ikomoro. Be watoko ilo kamba kawaka waielewa, mana trini wakosaribiwa, warenge kapitali waitwe Maore ije Moroni. Na pvale, ile ka punition, haipvo ilo kamba Maore ika ihukuta Mfarantsa kakomtsaha. Iyo de lilo de lidhumanio, be watru wa siasa wa Komoro wakati uwo, kawakona trongo iyo, pvupviri maha 7, maha 8. Rija en 1966. Aengedza tsena, shikandre yangina, arenge radio ile akairenga Guinée, ika Maore, aipveleha tsena raha Moroni. Amwesa midzi waka, o mashababi waka, amwesa na manotable waka, minhum de Zamahe wa Marcel Henry, atsoja ufitwiri, mtru ilo kamba akowania Ifarantsa ibaki harumwa Ikomoro. Amidzi Georges Nahuda Zamahe wa Marcel Henry, afanya association irongolwao udailia zihaki za Maore, yaani UDIM, Union pour la Défense des Intérêts des Mahorais. Hauwambia tsena hamba msona wandru wahima, wahima harumwa masiwa yabaki. Ikapitali ka Maore, wadja wairenge. Iradio yakayabaki, yakambakiani wadja wairenge. Na muhime, muwane na uwanya-uwane, muwane na uwandzuwani na uwangazidja. Vavo nde vahali raona udhuru ya pvuka mtru Mauri Yusuf Sabili, pvuka Mauri, ritsodjo rongowe, nde watru wagole wakao kama notable, Ibona Zubeir Adnani, babahe wa Siadi Vita, Vita Madi, na wasaidia wao, wahimi, wafanya association iyo. Iyo nde yakodja idje ike futur MPM. Pvupviri tsena, mone vavo maha 16, vavo rudja mwaha 1974. Mwaha 1974, iyo 1974. 74 iyo, watru wadjadziswa suala langina tsena raha, amba mtsaha mdje mketsi harumwa ukolo au mtsaha mwende mwa indépendance. Itarehi 22 wa desambru 1974. Ridjadziswa raha lisuala. Ya mavune ala vavo, Maore wadja wavote kinyume na ile wakavote en 58, wasi masiwa mararu, ridja rivote, ini zini muzidjo leo, amba rivote, ritsaha uhuru, hara mutsanganisa ya marunda jimla rapara vavo, hunu Ndzuwani, Mwali na Ngazidja, na Maore mana pvuka 4600, wao wakwatsaha wakia kumoja na nyao, be hule 8800 wakorongoa, amba ritsaha ribaki harumwa ukolo. Avo, la moitié, wadungu wanyao hunu, ramotsanganisa jimla pia, 8% wa Ikomoro, watsongo leo Ikomoro ya harumwa umani. Wo nde umani ule na kuhambia wale baba wa umani. Wa umani, baina Wandzuwani na Wandzuwani, muono mba rina maha 14 pvanu, même zaidi, pvuka umani mgole pvanu, tabufu wana tabu pvanu. Ha umani, ilo kamba utilwa ni wewe Mfarantsa. Tatsi paka renge harumwa histoire yo. Wa umani, baina ya Maore na Mndzuwani, kale sitsaha raonana. Iyo nde shitru yatawalisiwa pvanu, wo nde uwaratha raupara na mzungu. Ripara kweli surongoa ishizungu, isha haushashi. Be ripara amba pvatrongo nyengi ilo kamba zaza peu, ilo kamba mzungu yezi hukuta. Maore nde ile ari imposer yao leo, mba rikubali rike harumwa ukolo, ini rina maha 70, ako wana na jirani wahe Alima, Mdachi, wakati ilo kamba uwo nde jirani wahe. Mana tsi mkakubali amba i Alima nde mbinge. Mana aono mba la domination de l'homme par l'homme, iyo tsi trongo mba mwanadamu uikubali. Trongo zo zidjiri de 1939 hata à 45. Iyo maha mitsanu, basi akoona Maore iyo siècle. Kweli, ihali ikana nguvu. Be baanda wa Mfarantsa hima za kweli amba suala na uwabivu, apara wanyahe dunia pia, iyo nde à l'origine ya Deuxième Guerre mondiale. Umani, pourquoi? Umani, leo, Mngazidja kasuparana ha uzuri na Mndzuwani, mana wa pouvoir, compétence, wale madéputé kawanomeo ha uzuri, leo sirikali ke lazimu itourne, ke isitourne, harumwa isharia mshindzi ya turaha, ritsodja renge vavo, rifanywa sharia mshindzi ilo kamba kaisustehilwa, sabu risenda harumwa vote. Ne ridjo amba pvuka umani, kweli uwanisa Maore, be udja Ndzuwani, iyo nde yakotsongeza rifanye isharia ile rongwao tournant. Riwandisa Ngazidja pvo waka Azali arema coup d'État 1999, radja rarandua sharia mshindzi yatru halele yakana drapeau yaka na mwezi na nyora nne zalingana, na imu umwezi wakabili wandru wahume na mani maitsi. Leo ridja rirandua drapeau ile, rifanya bleu, blanc, rouge. Leo iyo yule, nyora ya vavo, kweli zinyora nne za vavo na umwezi, na mwana triangle yakabili wandru wahume. Amwisa, isharia mshindzi tsena raha ijerongwa ba, risuvura, isharia mshindzi yatru ini, harimwa trongo ilo kamba yo mahususu na Mkomoro, mana waye Islamu. Risuvura sharia mshindzi yatru harumwa Islamu en permanence. Yo nde préambule, yo nde shitru ya handa, maore risongwa, ramulo soma i Qur'an, wasirongwa, Bismillahi Rahmani Rahim. Basi sharia yatru mshindzi, iyo nde wangiwa amba risuvura iyo harimwa Usilamu, iyo ili utsorivinga, kwa kila ramotsaha risome kosa, risoregeya harumwa iyo. Ramula vavo, yengedza na nukta, mana sharia mshindzi yatru ipangiha na nukta 47, baanda i réforme yafanyiwa la 2001. Basi, izo pia, zinukta rangu moja, mbili, upara iyo irongolwao ari article ya 45, ilo kamba ari les institutions de Mayotte se mettront en place le jour où nous ferons le constat du retour effectif et les raisons qui empêchent cette île de réintégrer les autres îles sœurs. Alors que, wandru wasujua i raison, mana i Maore, ilo kamba isuvumbulwa harumwa article iyo weke, ewe ilo kamba Farantsa irenge, na wandru wasujua mana rarandrua i constitution yatru ya handa ile, mana rangu itarehi ile na ivumbwa pvanu, le 12 novembre 1995, i Komoro, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja na Maore, ikubaliwa harumwa i Nations Unies, ifanyi 1975, de 75, le 12 novembre 1975, de rakubaliwa harumwa i Nations Unies, amba wasi mwanashama wa likungumanyo bonelo lingulizao lidunia. Rangu wakati uwo, rikana sharia mshindzi ile ya ku englober pia ya masiwa ya Komoro, y compris Maore, iyo ya kumtambisha Mfarantsa kwa kila mwaha wandru wamongolizana harumwa i jumuiya ya madaula, akore mwazengwe, harumwa i dunia ya madaula, akore mwazengwe. Kweli Mohamed Abdallah kakana, akana trongo zahe akazifanya mbapvo kudeta na zile, be omwe akana iyo akwenda no shelemedza Maore. Maore, be kapvatso subutu randrwa i drapeau, wala kapvatso subutu fanya ukutuzi. Basi, rangu rifanya kudeta ya le 19, non, en 1999, basi rangu vavo, rija rifanya sharia ini, après, ako za Fumbuni, zi accord cadre za Fumbuni zo, zo baanda ya vavo, ukaza handa zaka Antananarivo, zo kazaka za wasili vali, mana vwasalia waka walawa. Minhum de, mkini udotu ma représentants watru, mkini Azali, na wazungu waka haramba, no karisudunga, karisenda randa sinya mana, itrongo ya husu mipaka yatru ya kujo dzidzisa, ya kujo dziswa, mana ika lazimu watru wadzise, watru waka vavo, neka vuka Ligue Arabe, neka vuka OUA, neka, ye vuka tripartite, vuka wananyatru wa Ndzuwani, waka uwo kudai zi haki zao, vuka Azali ya kudai zahe, vuna Mfarantsa dai wo zahe. Donc, katru kafikiana. Be watru waja Fumbuni, waja fanya sharia, ilo kamba yo de rumishao leo, yaja dzalihana ne lo NEC, la nouvelle constitution. Iyo, i nouvelle constitution iyo, yaja ifanya amba ne, i pouvoir isitourne. Yala itourne yo, yo ndeka, mutru andisa Ngazidja. Wendo kamba baada Azali akana huba ya uketsi harumwa i pouvoir, aengedza maha yahe baanda yaka harumwa ukutuzi. Be, l'an 2000 yo rafanya i constitution yangina yo, Mfarantsa a déclenché mécanisme ya processus ari asudzisa wa Maore, afanya vote ya handa, au lalo sharia hybride, mana rangu 76, akafanya vote ya handa, akafanya vote ya référendum, ilo kamba ika ilaaniwa na tengo la dunia, amba iyo tsi haki wala kaya lazimu afanya vote harumwa intsi ilo kamba isujulihana amba ya uhuru. En 1976 iyo, Mfarantsa kasubutu afanya vote yangina tsena, hata mpaka wakati rarandrua i constitution yatru, l'an 2000, rafanya ngina, iyo nde wakati Mfarantsa ajumbwa, hauwandisa, amenye i constitution hybride yakorongolwa sui generis à caractère provisoire, mana yo kaisi harumwa i constitution ya Shifarantsa, kawasi statut ya ulinda, basi yo akava wa Maore, mana wasi ma Comoriens. Andisa vavo, afanya statut évolutif sur 10 ans. Ika ilazimu sur 10 ans yo de 2000 hata l'an 2010, de ye adjafanya ngina. Yo ika nde promesse ya wakati wo ya gouvernement ya Lionel Jospin, Jean-Jacques Queyranne nde aka ministre wa ze habari za pvondze. Wadja waifanya iyo en l'an 2009, raha karasi l'an 2010, pvo mdjomba Sambi akadjafanya hautsaha ari asorevoye i constitution yatru, airéforme, atowe le pouvoir des îles. Akotsaha zitowe, aremplace ma gouverneur, yaani atsindzi zinyole heli akotsaha. Mana pvwa trongo de fond yaka lazima ingalie. Mara leo wakotsaha nde harumwa tournoi iliyo ya ndrongo, yaka lazima ende Maore be ya boshewa o Maore ndrongo zidja kotsaha, washa, mana ono ba, wapengele la wenda. Wandru wasirongoa mba Sambi atsaha hiba, fane mba nika hiba. Shitru yaka lazima ende Maore. Nde pvelo ha Ngazidja wala tukasudunga sharia mshindzi. Donc, ntsanirongoe mba, rangu wakati yo, nde processus ya Mfarantsa, hata leo, en 2014, pvanu kamrongoa pvanu, adjafanya mba i Komori, mana tsi nde Maore tu, mana wokia a région ultrapériphérique européen, Maore, yo nde bahari, yo nde hawa, yo nde espace aérien, zi communication, yo pia. Yaani espace Schengen iyo, isudzi étaler pia harimwa umraya watru, y compris les Comores. Mana lera zimarika pole, zi cargo, na zile bateau de pêche za filima ya dériva zitsopvira waho. Ukatsotsaha amba fizini za Wandzuwani zini za Maore, ah, la. Ukatsotsaha kwa kila fitso parihana wapvo itsovubwa. No, na trongo zo zifanyishiha ha msaada mbole wa wandru waka harumwa i pouvoir ya Ngazidja, ya Komoro. Songo Ngazidja mana ko développer capitale ya Komoro. Nde wandru wasifanya coopération na collaboration na développement entre les États. État ikao, rangu le 18 janvier 1995. Leo madzari sana na 21 ans, wapvutsilwa visa. Mwanadamu Mkomoro Mndzuwani karongolewa na sirikali ya Shindzuwani, au na neka ule homme d'affaires, au neka ule chef de bureau, karongolewa na waye, pvanu wa maconsul pvanu, hata hule Ngazidja wa maambassade. Ambassade wo, wasutunda Mkomoro lo kamba mdjipviya shitswehe ya ndjema, au angarongolewa na mndru wa shisiasa, atsovolwa ini rongolwa wo, visa, au ini kasi ndani Farantsa nika, yatsovolwa yo. Pvapvo Wandzuwani wasalia na umwali kasuvolwa, pvapvo isharia ni hali. Pvo udhuluma ufanyishiha wa organisé wa baina ya État ya Shifarantsa na État ya Shikomoro. Les deux États, ils sont complices, harimwa udhuluma ufanyishiha Komoro. Wasurongolea nusu ya Wandzuwani na Mwali na Ngazidja na Maore wa Vekirtasi, wahudumia trongo zao wazihire, wasale wasure mamaruto no puliswa baharini. Rangu ri na maha 21 pvanu, trongo iyo isifanyishiha, leo risenda harimwa vote zi. Kawase ni mndru wa siasa, ni mshehu wa dini, ni cadre supérieur, kawase mndru asubutu rongoa trongo iyo, leo riketsi tu, risurongoa amba, rina mkataba mbole, wasi na Ifarantsa. Na risukusisindria, wasalia risudjiliwa, na wasalia nofa. Haiyo, nde rarongoa amba, karisuona maslaha, karisuona namna ritsoenshio na mndru ilo kamba, uku, mtsana risurongoa pvanu mwandzani, uku, asudja no rulilia ma président, wasalia awarenge, anda wafunge La Réunion. Histoire ya ula fungwa La Réunion, ile histoire ya shitru nirongolwao. Dévaluation de la monnaie. En 1994, lera Ufarantsa wakodzi hudumu, wandangi harimwa i Union Monétaire ya mana pvale wandisa espace Schengen, ika biashara, umoja wa biashara. Hata lera wakodjo wandisa, trongo za utsaha wabatise i monnaie yawo ya Europe wa dévaluer ya mapesa ya zitsi 15 ilo kamba wasurumia ini rongolwa franc CFA. Djohar trongo iyo kayamdjipviya mana alala ukuta siku ya pvili ambilwa amba deni yaho djana ika 3 milliards, leo ya 9 milliards. Ai, Djohar ngiya masera. Arumwa pvanu trongo itsadjipviwa na, ai, ambilwa utsaho contester pouvoir ya Shifarantsa, trongo idécider. Anda arengwa fungwa La Réunion, amwesa mula pvapvo amba chip. Suku tsovu mbo trongo za za pouvoir risukutua. Amusa adziswa usuna hanazo zapara mwananyaho Ali Swalihi. Ah, suzima izi basi. Uelewa. Trongo iyo itsongeza mbane, ra harumwa sous-développement, ilo kamba rina maha 40 ya indépendance. Pvwa watru wa monda ta uvumbwa trongo za mone, worongoa ayi, yo nde Qur'an, pvapvo sawa na, yani usuluha na usuvumbwe trongo iyo. Ina mana tsi leo, rina indépendance, karisubutu rafanya mapesa mauri zitsi sawa tasangina. Watru wasoma yo garantie ya mone, iyo ramotia. Harumwa zitsilo kamba zisurima imoneni, wawashinda wa évoluer mwana pvapvi tu. Mana rangu Général de Gaulle a imposé, mana tukakadziswa wakati wo, watru waja imposé wamba. Msingi ya harumwa inirongolwao, msena harumwa indépendance de wa sharti. Sharti risumfanyani mone, wasalia ritsofanya na, wasi ritsoka ungoje, magoje wanyu, ritsogoje yaoni, ritsoka na uhifadhi yanyu, mari gabo, mari wasalia, na i condition, kwa kila shitru mtsoiudza wendze, paka wasi ritoshehe. Neka ritosheha, paka risatse na pvo nde mtsojua mudze wendze. Na ya mapesa yanyu, wakati yo, Mfarantsa, nde kufanya mapesa, wali urongolwao chamalière. Donc, chamalière ho, ilo dago la Shifarantsa, ilo kamba wayofanya mapesa ya zitsi 15 za i Afrique. Wasi wa Union monétaire ya des États de l'Afrique centrale, zo za nane. Wa Union monétaire, za sita. Wa Union monétaire de l'Afrique de l'Ouest, zo za nane. Basi watru wao, na wasi, tafauti nde welo kamba, wa wanane, wasi ra moja, wasi ra moja tu wasi karatsanganiswa tata na watru wao. Union, yani ensemble, warumia wa ya mapesa, wasi ra weke, la BCC. Haya, wakati uwambilwa amba, neka mna realimia, aritsoifanyao, wasi wazungu, wasi wa Farantsa, risurenga reali 65. Pvapvo yanyu 30, reali 30 nde tsomba uniyo. Hayi. 35 ile, watru wapvolwa yo harumwa muta, ta pvanu rizirengwa pvanu, azia, kasupva tsena zi 35, asupva reali 20. Pvapvo waye asurenga reali 80. Haduhu, mtru ralawa harumwa indépendance, yaka lazima pvuke transition politique. Na rongowa amba arisufanya collaboration, amwe sa surisaidia, wasi masikini na waye, de, arenge harumwa reali 100, asurenge reali 80. Haduhu, wasi ushindo dzi towa harumwa ndza, wasi ushindo développer. Na mdjuwa amba 20% ibakiwo, msudjuwa heli ifanyiwao, miswarafa ya siasa ifanyiwao hunu, kazisi shidzani hanyu, msona amba, pvo udhuluma, mswarafa peu nde ufanyishihao, baina ya madhwamana yatru. Ndepvo uluka amba, kapvwasi uadilifu, pvwana uwidzi ilo kamba, uhutumlwa, uke namna iyo. Iyo nde itsongezao. Leo, rizirongoa pvanu, risenda harumwa voti. Voti iyo, watru pia wafanyao kampanyi leo watsumwambiani, amba, ritsofanya mavare, wasona amba pvatamba mavare be, mwenge, senda par délestage, sifanya lera moja mbili, mtsana, zisufa. Pvapvo entreprise zitsofa kazi jeje, watru warina nyungu za baridi, zifi zitsola, donc iyo nde namna resho rina maha na maha. Watru watsumwambiani tsi, kampanyi isha be, ritsotia maji, wafukara maji be, lazima urengwezo. Be, question nde udzidzisa. Rina maha 40 karashinda rafanya mavare. Rina maha 40 karashinda ratsimba sisima zatru. Be sha ya maji, yasushuka u mono masiku zini pia karakodjuwa lwa pvondze. Maji yatia pia yangia baharini. Karashinda raya canaliser, karashinda raya hudumu. Ndepvo ilo kamba, nde uadilifu nde kauvu, be tsu kamba savoir-faire kaiwo trambo. Neka wasi karidji, wadama hydrologue walo pvondze, na mapesa, neka rika nao, ratsodjuwa rwahiri wafanya. Watru warambiao amba sudjo vote meso. Kweli, wasitowa promesse izo amba watsofanya. Be, nariwadzise avec quel argent? Mana 20% ile, kawasi widzi. Ta Farantsa, na mkeka wa pvanu kamu, mbani ule, en tout cas, kwa kila siku pvoka widzi. Harumwa Ifarantsa na harumwa wangina pia. Be 20% iyo, be sha ngeri kakohibwa. Haluhu ratsoshinda risomedza wana, ratsoshinda rifanye mavare, ratsoshinda rifanye trongo pia. Rishinde rike na satellite, kawasi mtru alipvao hali ni communication rana Mkomoro. Wamupashiya pvanu hata namwasili à 30 kilomètres pvapvo ta, yo tsindziha. Na pvapvo satellite moja, Canalsat wamitsa hunu, usubira hunu sona Canalsat, zisifleurisse, za pvanu mafleur pvahali pia. Nazo zibaze La Réunion, ziwanisa wana marahi wa pvelo ha Maore, ipvo na hunu. Canalsat, Canal Plus, izo pia satellite moja nde zirumiwa hunu. Nde wasi rifanywa shitrongolo punition, risupunisewa, mana rirongoa ritsaha uhuru. Iyo moja. Pvuka markabu zatru za ko circuler munu, ville de Sima na zile zo zitolwa, apvasa ni kazisi, watru wambilwa amba zo kasi ya norme de navigation. À la place, waja warenge wamona Maria Galanta, kwa kila suku uheya na ushuka, yo inga watru tini wa Ndzuwani, wa Maore, wa Ngazidja. Wao tsi Mashinwa, wo nde wale Mfarantsa wakaswatsa, asolida wasalia kapvoro kartasi, anda watriye sileki, prison ngode haiwa oho, yo ihudumlwa ya Wandzuwani. Watru wengi walo harumwa prison ya Maore leo, wo Wandzuwani. Sababu pvapvo isirikali yatru kwa kila suku, rina uwandzani kabisa kabisa na sirikali ya Shifarantsa. Wo wandru ilo kamba ilazimu riwane nawo, na uoneka kara tawaza fikira zatru. Rajua amba, karitsojua rakana indépendance, amwesa wa deux armes exclusives. Neka karisina arme monétaire et l'arme militaire. Iyo utsoshinda utena laisse n'importe quel pays. Neka una arme zo. Tsumwambia ni menace ifanyishiho baina ya kwa kila ntsi ilo kamba kaisina zanazo. Farantsa, munu wakati ya menace wa Béthencourt, wakati wa Sambi, aka harumwa pouvoir. Akana wandzani na Libye, akana wandzani na Iran, wakwasaidia. Mapesa ya moja ya, kwa kila ya kongia ya kufanya transaction, mana pvanu, msaada ula upvendze ya moja hatru, iyo uja shitrongolo devise. Devise, yo nde mapesa ya shidjeni yajao, yalao pvendze, ya uja devise, ya uja monnaie étrangère. Na yao ya moja, paka ya transit, ya pvira harumwa i Banque Centrale, Banque Centrale karisina, iyo ya bani ya Farantsa. Farantsa, msudele, washitrongo compte d'opération, nde ile imruhusu Farantsa, arengao. Yaani, ta msaada rasaidiwa na ntsi zangina, ni Farantsa asurenga. Sambi ya mwezi shitula rugwamba no, mapesa mabula bula swete harumwa guni kayasipvira hule. Kweli ile asu viole sharia monétaire, be afanyeshe, yo nde ya mruhusu aja kolipva watru tsikali, watru ta mezi minane pvanu, tsishi mezi wa ma retraité, wano, c'est normal. Be pvanu watoka yangina tsena raha, devise, yo kailipviwa mshahara, ile na mafaswala, toko zangina nde lazima ifanyiwe mshahara wo ulipvwa ha monnaie locale. Izo pia, iyo ni swarafa yisedzeo amba, neka karisina wa nukta yatru wa bandu zatru neka karisina zo notamment ya mapesa, kaisina mana hata hata rongowe amba risitsaha rike uhuru. Watrongo zangina tsena raha na kutsani zele dze pvanu, muzijue, wami tsidja pvanu, en tant que Maore, mana wa voti. Voti izo, tsikatsi mwambia ni pvale amba isharia isuruhusu, neka wana wa maswala ya kiambele yale narongoa yahisa mwana shimaore. Be pvapvo hali kutulwa kulozu, amba paka les institutions se mettront en place, yaani idara za hazi na pvahali watru wangia wanadamu watso voti mfano, neka wami leo ntsani voti, ilazimu kiamba tsuwangia harumwa biro ya voti. Ika ilazimu kiamba tsina imani, neka wami ntsaha nivoti. Neka ntsaha nivotewe, ilazimu kiamba tsiwangiwa hapvali tsena, tsina maha 40, tsina tabu na justice ya intsi yangu, tsisina tsamununo, amwesa tsina ya mapesa, amwesa ekipu yangu tsena, ya namna iyo. Iyo nde tsoja nivotewe. Wasi wa Maore, mkiamba ritolwa, mana i pouvoir yatru ya Komori isutuhumu amba wasi tsi wa Maore, wasi tsi ma Comoriens. Wande waritowa oho Fomboni, mana wasi karakao, mutru akao nde Michel Rocard. Michel Rocard wo tsi Maore. Uwo mzungu atawale Maore, au ale Madele, wo tsi Maore. Yaani Maore wa wazungu, wana watru wadu, Maore nde munu bulo fini, bulo wasalia, buliro na wasalia, ilo kamba wo hudumu kwa kila toga ya Farantsa nde itawale. Au détriment ya zihaki za wa Komoro. Ahule Maore nde namna iyo. Donc, mwende mrongole Addis Abeba, hule Fomboni, wasi karaka, wasi ritsaha umoja en tout cas. Donc, tsiwanyishia barua tsile, madza tsifanya jitihadi, tsifanya photocopie kwa kila ntsahao, tsilini, tsimwangishia raisi wa Union ya Komoro. Neka atsaha aprivé Imaore i droit légitime, arongowe imana atatsaha iprivé, katsaha ipvahe haki yayo. Na neka asutumaini amba siwa la Komoro ilo la Komoro, la Maore, siwa la Maore ilo la Komoro, basi afanye Maore hila lazimu, yo nde isharia imwambiao, omwesa yo devoir, afanye namna mba zivoti zipvire ha namna yangina. Théoriquement, techniquement, mkini ritso tsani masuala mba namna jeje ritsofanyao. Iyo masuala yangina, mais en tout cas, ni djawabu zéro. Hata umbe wene hali barua tune, ika combat de titan. Wamwishinda mpaka tsifanya ujanja tungu, tsipara tu mtru pvale yatsi mwa apostrophe, ipvo lila kwasili. Eka lapvira ndzia za haki, mana wenyewe kakokiri. Limoja lini, tsikatsi anishia zijanibu za siasa zilo hunu. Awamu tsisa lisuala nde wilo wilo. Basi lidjawabu mtru moja, arongolwa Mohamed Ali ule wa ANC, uwo nde anidjibu, haina namna yaka kupvendza, kuona mba kweli sahe, ika lazimu kweli wandru wangalie, même si juridiquement, pvwatangu migala ilo kamba madze itilwa harumwa isharia mshindzi yatru. Na pvanu neka wandru wana sharia mshindzi, neka wandru waona mba pvwatangu, wandru uihundzilia. Sasa na nyoleza pvo neka una madza zidépassé, mndru zikutwa, zipare zike nzuzuri. Sharia mshindzi pia, izo reformewa, yo tsi nde Kur'ani, zo reformewa. Yatru indemo, mkini pvwa migala yatilwa. Susujo wandru wakoifanya mba wakabale ha matso, wakawalezwa, yo karisugia wao, karisuwa tu, karisuwa jugé nde, bele wori maisa mba pvwatangu. Na, pvwa nukta. I sharia mshindzi yatru, i article 7, iyo isorongoa amba mwenyewe ipinga, mwenyewe igara wa institution na i constitution, wo nde rais. Équivalent ya article 75, wejo renga décret, wejo renga mesure d'urgence, ha usauver l'unité, wo nde rais. Wa pvili, c'est le Conseil constitutionnel. Yo nde iwangi harumwa article 7, ina mwende mwangalie, wararu, même cinq députés wa i parlement, atsojo arenge hatua yo tsena, ha utsaha asauver unité na intégrité na souveraineté ya ntsi, tsi nde Komori tu be yo nde heli yangi pvapvanu. Ipvi wabaki pvapvo, hata citoyen lambda, wayo zifanya neka wandru wale, kawafanya devoir zao. Izo pia, kapvwasi moja, adzoishitswa, adzoisha. Kapvwasi Maore zihodzao, marde wananyatru wangamio baharini. Kwa kila suku, kapvwasi mtru pvanu lo pvanu, kasina mwananyahe, mdjama zahe, au mshe wahe, angamio baharini. Riketsi tu risuburi hazi, karisurongoa trongo iyo, haiyo, nde ratsaha. Pvamoso rike harumwa suluhu, suluhu, rija, risupropose solution. Mana ritalaba, amba neka, wasi Makomori rikubali. Kwa kila mtru avurwa asifanywa shama, ule nde hule, ule nde hule, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, rifanywa na mafungu mafungu. Le chef d'orchestre, c'est qui ? C'est la même, c'est la France. Ahule, asurumiwa Maore, ajarumiwa kutwa Ndzuwani, ande kutwa Mwali, awaizo nde hule, risha namneni, résultat, ta shahula kashinda. Mwanadamu kashinda, alinganisa shahula traru, ari masuku, pvwata wananyatru walokamba, madza wabali hwena maha 40 wasina harumwa retraite kasina nyumba. Hali iyo haki, yo risona mbeyo maesha. Mana izo nde pvo rakubali raungulwa, rina maha 40 risumana. Uwo nde umani ule zama, suki wangu, babangu wakorongoa kapvwasi umani, umani wa pvapvo tsena wa mangavu. Tsena uzidi raha na mwaha 1974, mana leo, kapvwasi tsena mtru arongoa, harumwa i Nations Unies, amba asuvumbua lisiu ipango rilo na ibalibali rilo nayo, harumwa i Komoro. Tsika mda hangu mtsosamihi, msubulia mwananyangu, secrétaire yangu ni mwandzishi wa ishama ini, mana tsijua amba wasali amatsa mlembelea, ne wa masuala na djabu ya tsojao. Tsimbeshani marahaba kwa mwana mvulishia. Mohamed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salama na amani dju lahanyu. Ngiyo muhimu hauka nge bidi ribuwe e débat ili ridjuwa, mana ngiyo muhimu leo, wandru wafanye ndzia pia wandru wahadisi, rais wahe Suluhu harenge wakati, alhamdulillah, haonesa upande he tarehi yahatru. Na yo, Si ngarifikiri kwa ngiyo mu leo, ritsidiwa ze tarehi. Mana eka ridwa ze tarehi, ngarifikiri ka iyo tabu ndo nono. Na leo, ha usikitifu, ngaritsingo redjeza e tarehi hatru randzi e mitihani yarihundra, randzi mwaha 1997, 1997. Na pvo, wo mtihani, pvamwedja ne mitihani. Na wanga mdjoka ya